Hai, joto no kulumka an channel nai tongai taku bukuro no. Tini hai katal kaisa topic no. A topic ke jeng joto no saimana chini society o tabo kabang ma kaglai ja kenugo sala basaipana oino beribai tango beripan basaino kagai oino salabai tangmaro kabang ma no. Ke abo hai unfaithful hai thokolai mani hisongni cheating khailai mani. Abo borok ni bagibo jaya family ni bagibo jaya society ni bagibo jaya chin dophan bagibo jaya ain bagai kwbangma jeng nugo baksa especially bwrwirok no income source kariba dukhomai tongman nugo digi sigi khlai cost mangai suffering khaiman nugo ye nugui cost nangphano mungsa khaimaya ain bagai no jeng aborok no omtihai akto social media juk social media ino jeng share khaimano runglaimano salai mano ye saksakni experience rokno bwsang share khaimano tini ang kaijakmani ba marriage ni kokno sanani thangtongo ge ani experience no ba ang kisa share khaine ani life ni experience kaijakmani rokno ge kaijakmani kha ani mote ani wansukmango jeng nugo je kaijakman kha chin musuktuya je musuktui jakheno chajakhen haino kaijakmani abo gena ulo deragui thang ye kaijakman kha ishorni kaisa plan ishor already jeng achaina sikang ani bwsaino already plan khai bo chongjak ye jeng mani gopalni samgo muitomano tagui de thuklumna bagui sorok ba tagya tong already ishor plan khaijak phiaba kuno chini borok bisingo a plan rok kaijakna sikang rok surya prathana khaya ge nijeni ichha tei ba bungo pha force khaiye hai bungo pha hajakma bai kai rol hangke ulo jeng deraman nugo ge even love marriage bhaina ishorni mote ba already chongjak ni mote ngya hangke songsar break thango kaglai paye othoba borokni marriage ni life peaceful ngya shanti ngya ta jephropano oshanti khe tong ke obhai no kaijak phro hangke jeng joto baina kaham hojaknani wngthing baksa kaijak phroke mane chajaya rok ngya deba chalano pha chajaya bwrino pha chajaya relation no phano asuk gusti asuk jaiti khe bahai khengnai e aphai rok khe chajaya rok already ang kaijakmano tui kwbangman sakha like rondi bwrwi hingke to government ni sarkarni mote 18 chalangke 21 nang ke kuno somoi jeng bwrwi rok ke according to parents ni opinion borok patro kaham hnoi raisani no kai ro hangke borok life onek kosto ongo future kwrwi wngthang ekdom future hopeless wngthang ge ani bagui sungsaro waisa achaima ba abhai tangthung abo jeng parents rok naina nango ge tabuk ang ani siklani experience no ang share khainai ge joto salsa to sikla anglaio jeng borok chalangthung bwrwingthung ge bwrwini kok no ang sanai siklani ani experience sikla phro borok kwbangma no kuthung ta mane hamjagui kok rogo ba chithi pharonai rain bwrwi haingjak na siklani jorao tamke bwrwi sikla hangke khum bai tulona khaijak jara poetic poetry suinai rok ni mote bwrwi sikla hangke khum chwla hangke bongbrai hingke khumo hangke bongbrai rok modu chanani bagui guri thik aphaino bwrwi sikla phro hangke haino sajoya phachi naithok tongo hingke ajora hangke chwla sikla rekenai ke aphro bwrwino bwkha kwrak khema tongnai soinini life ni purpose namo pori pass wngui chakri khaya sak kaijaya e aphai rok khe baksa kwrak khe tongta hingke aphai rok no khe jesuk bongbrai mane benai phano khoti khaimaya khumnota ge obhaino ani chrai ni life bo ang omhai wngha sikla phro kwbangma chwla sikla rok no kwbangma proposal rohogo swngo gurigo e abhaita hingke haifano sakni life no establish khaigrano hnoi ekdom strong khe ma tongo ke abhai baksa bwkha norom rok khe to tongmaya wngkhana haifano ang tabuk jorabo koyo strong khe tongnani bagui ani jora hangke not only sikla rok khe ang nainai mani ani area ni sikla chwla rok khe belai kaham chini borok afro jora
porene kiri ke no porene buri rong ne disturb ta khai di ni salai phu ang belai ke borong no tabuk bu hambai maro boro anu disturb khayani bagi piaba ni area ni baire ni kok saito ge ani life o sobje ang mane dorong jang mani ke kaijak salarok busamaya baza abhairok proposal khaimen ang belai ke kosto nangja wana ta like rondi khoroksa ang kaka hi tongmani busamaya ta ke bosi ang metric passing pro proposal khai proposal rota kaijak nan bagi yang aproke ang asuk bonong kaka guardian hai nukmani guardian hai ke sang bono nuktom bosi bo of course busamaya a jorao bo 10-11 bosor busamaya ang tongmani jora ge apro ang just metric pass ngai 11-12 porei tong ge apro mane kaijak nani proposal rota ge apro ani bokrok lima ang thai nokasa kasi bokrok klaipi mai ma tongsi ige apro ang sakata kaka ang to no guardian hai kesin nugu baike nang bale kaijak nai sakata ge ang to pori bi tong kho te sha pori namusugu an bu phayong mangnei mahnuk jug mangnei borok no ang naina nangai samani bo sa borok no joto no bo pori ro nai hisa ge anu bu pori ro nai hisa ge hai pa na ang bukha soya ta tam bang ge khoroksa family khai tongjak aro ang thangai second wife rok namusugya te first wife bai makhang songjak namusugya ke first wife no bu ang disturb khayam musugya ang soilia ge mono ang sakata ang second wife namusugya life kai jaga ni first wife ke sang namusu sakata ge te obhai orang wansu nai jara rang no hamjak nai ke bobai kaija kham tam ke apro aka ka ke well to do maino goino ব্যক্তি jin do phau bu man sonman rojak nongmani jora ge poni status poni position bu ojara belai ke high yain bagai kuno buri rong ke belai ke easily ojara soi kaija kham ge haipan angke kaija lia ang bon poribote kaija yagai ang bon bagai surikha prarthana belai ke ma khaikha prarthana khaikha tam ke ang bonbu kaka hisebe guardian hisebe hajagai tong ke boni je mane feeling boni musukmani busamana musukmanu ba ang respect khai tam ke bo salsa sa boni bondurok busani bata frog paike boni bukhani mukti klai hni ge abno ba ang khairo respect khai yahin ba ang masurikha ke most probably 1.5 bosoni pore ke bo busa malha sala khoroksa puri khoroksa ge abhai ke sung khaina nang hai ma tongjak ta bokas kaise ya sikla jora ke tei besi tei khoroksa busamaya ang to apro 11 bo tongo basabara ge abhai ke bo bhai busamaya bagina propose khai ge bo chakir ro khai tongo ge ang bono bhai ke masal ha bono ang mama klai mama ang to no guardian hai kes nugu ge ang sikla te second wife ro na musugya ge nini first wife bai mukhang khorang sona musugja gya bon bhai ke na reject khai maro ke te bi kaisa ge bono ke dada klai bon family tong ekdom chakri khai tong busabutei kotoron thongbaina ge bo bhai na o bhai ke na chithi roiro chithi sire ke roiro sigade ge amin bagina a jorao ge ang dukho nang ha an baba bu thima jora ge ba te asa hake poria tongman saghi no thangai manuma sail hata ge aprun ama sagta bera kabayo puma saksnar mane family durbol kinugui nono durbol kinugui bui sujug naga nai khata hi ge hin bagaina apro 12 sipailia hai uloke porikha ro phairo phailha ge abhai ro siklan jora ke kabang ma umte he sing face khai ke abni poreng ke ang pora yakai rol ha obhai ke rang paisa bu kere ke salaro bhaina obhai ing ke ba ang bkhatong thoglia je year ang sai tongmani 1980 থেকে 81 ni kok ang je sai tongmani ke a jora rok sa si chini borok rok wansungna rengya borok khoroksa burui kha roi porei tong bono nosto khaike disturb khaike chaya hi wansuya gaja
naidi jeng a 18 dangawo buin borok bai khasia rungya sia ni bagsi hake danga tong ha sejak tong hi tongsa si asa kaijak okra roksasi wansungna rungya je pore nai brai chrai no obaike proposal ro ang tabuk si ang wasoi ang wana bai meya wasok bai meya ta azara rongki ba sungwa khasina sinangle chrai mas bkharoi pori tongo bon hake khaike chaglak nei teisi rang paisa ro roisi sakao kasan na he rang paisa ro to roya keb roya anu pori nase ojora saichung kosto ke pori to an jora rok to chindi rok to berisi kere ge to phanu borok azora bu haike wansugya ngai to ge awon tak porjunta ang azora no wansoka ke obak nang sung rungya sia lekha pora gerui ni bagisi Tripura ha sejak tong buini borok bai ke azora sa pore manno encourage royagi je pori tong ni chrai no oba ke disturb kaisi ang yakai smathang kosto nangja bongbrai bereiman bongbrai bura rokta bongbrai bura rok bereiman ni bagi kyama ani sikla fro life ni na share kaina hamani khai ke most probably a borok no bung sake to ni rok joto sini nai haipa respect ro borok bung rok te salia ke joto thei bthang baila borok tabuk thei joto no kathang thang thei baila busamaya ro akoro ge tomaro ke ang Shillong thangpil ha 1982 o nursing khaina bagi thangmani mane sikla ni experience na ang saitu ge asuk overcome ke ma phaita salarong ni sala siklang thu siklayang thu sikla bring ke obai mane dhorjo maro soijo khaima tongta ge Shillong thangjao kha Shillong bhaine Tripura ni sikla kabang ma malail ha buri to kuri ni pore nai buri of course chin Tripura ni sikla rok no hambai maro sikla rok ya su disturb sikhaya bro tesa pusi ma haima tongja ya haipa na oronyo bhaine khoroksa wansa mane silchoni sala accident ngai ya thei hamya ke patient ruging phailna ta ke nurse ke to an samung ma khainai nurse ni hisabe bono nurse khai ke bosi boni bu phayong khoroksa borok an bumung ringkha kobita nei ge boni bu phayong an bumung khna ka ke ha nin bung aro to khasirung bung to kobita hi kere joto no jung busia jat bung mang boron khasini kogbai jung busia jat kogman ge an bungle mane wansani bumung tongma ba bo khna gai chajak te ha bumung khna thog hi pila hona pa nin bung belai ke khna thog ble ni ke nang biang ni rok ni sanghan ge soino ma sakata Tripura ni ge borok to saiman Tripura ni ke to wansa bai kubuljak mane kogwanji man nei ke kogwanji ke even bo haine proposal ro ang to puno din borok bai thangya jat rasik ka thayata ge haisi chung recently si 80 danga o bujak tokjak batharjak nogrok soksajak an dada songro biang thangjak jail rok sojang ki ang borok bai bai ke kathana hai borok hisabe to katha hai phan kaijak na bagi ang asuk deeply borok bai kathai meata ge abu thangla ka ge obai ke kabang man khasi betongu UP even UP ro ara to kabang ma tong UP ke naga ro betongu ke abai ke sung buri sikla ro proposal ro ja yain bagi buri sikla ro no ang sawu je hai ke strong ke ma tong nai life no establish khaina ka ke belai ke dorjok ma tong nai ke mau pha bhaina busabri no poja akna bagi dai kai ro ke sa ro ni ba sa kai ro ho ab hai ro tang thta kai jang ni sakang ro bu belai ke prathana ma khai ang belai prathana ma khai mane partner life ni partner kaham mana bagi belai ke ang prathana ma khai even chrai probu ang mitamana class 4 5 pore pro ani yong bai sajak ma tong busai kaham mana bagi belbu phang puji di tulsi puji di hoja ke tulsi bati thai sakang class 6 so thai sakang sang tulsi puji la bel bufang ma puji tam ke ani relatives ni bisingo busai kaham mayarok mang prai lastly one sogu je ishor si plan khai tongma ba je kono kaiman beparo jodi ishor ni mote hokake thik ni tongo bono sung against khai thai kire bono sakak thai bu kire tini ni kaijang mono tui
asana ingsteng sayarok tongke joton thain nakarsano samarok no keseng accept khailai teibo nirokni experience o points rok tongke ani comment o share khaide jotono haini hai hambai.